Hebrew mite henga lekhathot bung 7. Melchizedek thempu dola themputna. Chang 1. Hiche Melchizedek Salem lengpa chu chungnungpen Pathen thempu ahin, chule Abraham in lengho agathah jouva, ahung kile kit chun lampia agalamton phatthei agaboh in ahi. Chang 2. Ama chu Abraham in thil jouse hopsoma hop khat apen ahi. Amin chu amasan chonphat leng kitina ahin, chuin Salem lengpa ahi. Hichu chamna lungmonna lengpa tina ahi. Chang 3. Ama chu nu neilou, pa neilou, chilhah guilhah neilou, ahinkho kipat le ahinkho lhinna bei ahin, Pathen chapa banga kisem ahin. Hiche Melchizedek chu aimati chana thempua um jing ahi. Chang 4. Lunggel un ngaitouvin, ipu lui bulpiu Abraham in athil chom aphalai chengse hopsoma hop khat apehpa chu itobanga len hitam. Chang 5. Chule Levi chate lah a thempu mun manho chun danthu dungjuiya miho lah a kona hopsoma hop khat lahna ding thu anei u ahi. Chang 6. Amaho phungguiya kona akhanggui thu kisimtha loupa vang chun Abraham a konin hopsoma hop khat akilah in, thutep neipa tah chu phatthei aboh tan ahi. Chang 7. Chule mi neo jon achunga mi a kona bou phatthei boh amu chu kinelna bei ahi. Chang 8. Hichea hin hopsoma hop khat muho vang chu thina thu noiya um ahiuve. Khatjoh hopsoma hop khat mupa vang chu hing jingjing ahi, ti hettohna kineiya ahitai. Chang 9. Chule hopsoma hop khat mupa Levi chun amatah in Abraham a konin hopsoma hop khat apei tilehen tithei ahi. Chang 10. Ajeh iham itile Melchizedek chun apu agalamto a chu Levi atai sunga umnalai ahi. 11. Chuti chu ahin Levi ho themputna chu chamkim soh kei thei hile, ajeh chu chua kona chu mihon chonna danthu amu ahi. Aaron umdan banga kiseilouva Melchizedek umdan banga ding thempu got chomkhat umdoh lou ikhoh tah ding ham. 12. Ajeh chu thempu akikhel le danthu jong khel tei ding thu ahi. 13. Aumchan thu kiseipa chu phungchom mi ahi. Chuche phunga mi koimacha maicham muna natong aumpoi. 14. Ijeh ham itile i Pakaiyu chu Juda phunga penga ahi chu kichentah in akilange. Ahin, hiche phung thua chun Mosi in thempuho thudol ima aseipoi. 15. Chule tahsa phe thupeh danthu dungjuiya hilouvin mantih neilou hinna thahat dungjui joh ahin. 16. Melchizedek lim banga thempu chombeh khat hung uma ahile kathuseiyu hi kichen cheh ahi. 17. Ajeh iham itile hichu hettohsahna chun Melchizedek umdan dungjuijin nangma tonsot thempu nahi ati. 18. Ajeh chu ahatmo le phatchomna bei ahi jeh in chonna dan thupeh amasa chu amangthah tai. 19. Ajeh iham itile chonna dan thupeh chun imacha asuchamkim pon ahi. Ama muna chu kinepna pha chungnung joh kipolut ahitai. Hiche chu eihon Pathen kom inailut nau ahi. 20. Chule achuti jeng vang chun hatsel louva hilou ahijeh chun ijeh inem itile amaho chu hatsel louva thempua kisema ana hitauvin, amavang 21 Pakai chun akihatsel le alunghei kit lou ding ahi. Nangma tonsot thempu nahi, tia ajah a seipa hatsel vanga chu Jesu chu hatsel a thempua ahitai. 22. Chuti tah chu ahijeh in Jesu chu kitepna chungnung joh jamin a panga ahitai. 23. Chule thina in asuhmo a apan jing theilou jeh un amaho mi tamtah thempun ana pangin ahi. 22. Amavang tonsot geiya um jing ahijeh chun khel louhel thempu mun changa ahitai. 40. 5. Hijeh chun ama vanga Pathen kom nailutte ho chu taopeh dinga ama hing jing jeng ahijeh a chu amaho chu huhhing chamkim soh thei ahi. 16. Ijeh ham itile chutobang thempu chungnung athenna theng, lepthol neilou, bohbeh lou, chonsete lah a kona kisepdoh, van ho sanga chungnung joh a kisema chu eiho dinga kilom mong ahi. 17. Ama chun aniseh a thempu chungnung ho banga chu amasa ama chonset thensona a, chujoule miho chonset thensona a gan kithat alha masah ding chu akin akhoh pon ahi. Ijeh ham itile aman hichu amatah akilhah jeng jeh chun khatveijin asubulhit sohkei tan ahi. 18. Ajeh chu danthun apansah thempu chungnung ho chu hatmona nei mihem ahiuve. Danthu nunga um hatselna thun apansah vang chu tonsot geiya dinga kisuchamkim soh chapa ahi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.